وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para ustadz, kasepuhan, para kiai, wabil khusus kersana pun guru kasepuhan Bapak Kiai Haji Mansur Yunus, mudah-mudahan selalu dipanjangkan yuswana dina kaen taat marang Allah Subhanahu wa taala dan sehat walafiat. Kersana Bapak pejabat pemerintah di dia di sesepuhanku, kersana Bapak Camat Karawangi, sarang Bapak Kepala KUA, sarang reng-rengana sadaya, Bapak Kepala Desa anu kalersan hadir. Hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah, syukuran ka Gusti Allah anu mana dina enjing ieu urang ditakdirkeun tiasa ngariung mengkulung, digerakkeun ku Allah hate urang, digerakkeun tanagi urang, kaki urang dihampangkeun tiasa dugi ka tempat anu lumayan. Alhamdulillah lumayan. Sim kuring nanjak ti Purwasari nuturkeun truk 3, truk pasir, truk semen. Aduh, ya Allah. Jadi akhirna seueur doa. Pami ninggal medan anu ge mah seueur doa, seueur emut ka Gusti Allah. Ya Allah Gusti, muga-muga trukna selamat. Jadi ngadoakeun truk lamun trukna selamat, urangna selamat. Masya Allah. Alhamdulillah deui syukuran urang tiasa ngariung di tempat anu luar biasa, di desa di lembur Cibunutnya. Oke, tadi kersana tuan rumah ya anu kusim kuring dibahormat. Alhamdulillah tiasa Masya Allah nyaigikeun tempat anu sakieu mulyana sakieu raosna. Terus terang abdi nembean ya teh dugi ka desa ieu. Seurna geus nembe dieuna. Aya 255 mah. Itunya. Mudah-mudahan ku ayana hadirna urang sadaya di ieu tempat ngajantenkeun tempat ieu menjadi tempat anu tentram, aman, damai, teras ngajantenkeun kamajengan kasemangatan kangge umat Islam di dieu. Amin Allahumma amin. Hadirin rahimakumullah, salajengna hapunten ming dinten Sabtu bulan kamari kalarsan abdi teh aya acara dipun rai di Magelang, nyaeta ngahadiran aya asarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya rambut, aya darah Rasul, kesang Rasul, teras sorban Rasul, teras aya genep rupina nyandak ti Turki tanapi ti Libanon gitu. Eta sadayana asli anu ngadongkapkeun kersana Habib Hamid bin Yahya kaleresan rerencanganapun adi. Teras kulawargi teh sepakat hadir sadaya, saputra-putra candak sadaya bareng ka ditu sadaya. Janten sim kuring kapaksa tetiasa hadir da kaleresan alhamdulillah digentosan ku Ustaz naon? Ustaz saan namina teh? Arifin, Ustaz Arifin. Alhamdulillah. Teras kanggo ieuna nu ayeuna diundur deui bae. Dan tapi dari aturan manusia mah biasa robah-robahnya baca manis. Nu teu tiasa dirubah mah aturan Gusti Allah. Al-Qur'an mah pokona dugi ka iraha bae teu geng dirobeh. Tapi da alhamdulillah urang tiasa hadir. Alhamdulillah hadir sadayana. Mudah-mudahan hadirna urang kenging rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, mangga urang teraskeun hanca wa minhum ibahyunnya. Wa minhum lan iku setengah saking
Marji'na ka mana sih kamu ini? Anwa'nya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum lan iku saing anwa ibahiyuna utawi kaum ibahiyun, di antawis golongan-golongan sesat di kalangan umat Islam tingawit zaman kapungkur disebat golongan ibahiyun. Ibahiyun itu tina bahasa ibahah. Ibahah itu wenang. Jadi segala wenang, teu aya larangan. Naon beiyos. Lah ieu biasana aliran nu kieu mah lamun dilebetkeun ka generasi muda, sareneun ya. Bebas tanpa batas, tanpa aturan. Ieu kalangan ibahiyun salaresna dugi ka ayeuna ge masih aya, cuman ngangge bungkus casing benten. Carana sami. Sok aya ujug-ujug aya aliran masuk ke hiji lembur di mana dina aliran eta sakala bebas. Ibahyun yaquluna pada ngucap sabda ibahyun innal abda satuhune kaula sesungguhnya hamba idza balagha nalika tumeka sapa abad ghayatal mahabbati ing puncake mahabbah demen ka Allah wasofa lan bersih apa qalbuhu atina abad minal ghaflati saking lali wakhtaro lan milih sapa abad al iman ang iman alal kufri ngalahkan ing atase kufur wal kufrani lan angas kufur kana nikmat sakoto mangka gugur anhu sing abad opal amru perintah wan nahyu lan larangan. Terjemahna kieu nalika seorang hamba sudah mencapai puncaknya rasa cinta kepada Allah dan hatinya udah bersih dari sifat ghaflah. Ghaflah itu lupa, artinya selalu ingat ke Allah, dan orang ini memilih iman daripada kufur, maka dia sudah mencapai puncaknya. Maka dengan demikian saqata anhul amru wan nahyu, dia sudah tidak terbelenggu dengan aturan perintah dan larangan Allah, bebas sebebas-bebasnya. Wala yudkhiluhullahu an-nar birtikabil kabair. Wala yudkhilu lan orang lebokaken hu ing abad sapa Allah an-nar ing neraka birtikabil kabairi sebab nerjang pira-pira dosa gede. Dan Allah kata mereka orang yang demikian ini tidak akan dimasukkan ke neraka sebab melakukan dosa-dosa besar. Wa ba'duhum utawi sebagiane ibahyun iku yaqulu ngucap ba'duhum, bahkan sebagian di antara mereka berkata innahu sesungguhnya kelakuan iku tasqutu gugur anhu saing abad opal ibadatu pira-pira ibadah Allahiratu kang zahir. Bahkan ada yang bilang ibadah semuanya gugur, wajib salat, wajib haji, wajib puasa. Wa takunu lan ana apa ibadatuhu ibadahi abad iku at-tafakkura mikir-mikir. Ibadahna cukup tafakkur karena kekuasaan Allah, wa tahsinal akhlaqi lan bagusaken akhlak al batinati kang batin. Ini seakan-akan ajaran yang mereka kembangkan itu baik, nampak ajarannya baik, diajak selalu tafakkur, memikirkan tentang kekuasaan Allah, selalu mengedepankan akhlakul karimah, jangan sombong, harus sabar, tawakal dan lain sebagainya. Tapi dikisage dengan eta ngagugurkeun sadaya kewajiban dohir. Iya nu bahayana. Jadi ciri-cirina
sesatna ieu aliran nyaeta ngagugurkeun syariat. Nah, ieu kadang-kadang sok dikembangkan ku jalmi-jalmi anu teu make ilmu, jalmi-jalmi bodoh, tapi anjeunna menekuni gaya-gaya wali. Jadi sok wawalian gitu tah. Ahli zikir, ahli mikir, akhlakna sae, tos tara wengi tara sare zikir we ka Allah eling be jeung eling. Jadi ibadahna cukup eling. Itu lamun di kalangan orang, di lembur orang disebut aliran kebatinan. Aliran non agak mikung. Lamun di Jawa disebut darmo gandul. Gandule darmo. Macam-macam. Pan aya serat darmo gandul. Jadi intinya kelompok model ini mereka membuang syariat. Alasan mereka syariat itu kan kulit. Hakikat itu adalah isi. Kalau kita ingin murak kelapa, kulit dibuang, isi diambil. Ya ngalakonan ibadah disarwakeun jeung murak kalapa. Nya teu nyambung atuh. Kiasna tidak sama. Awasi, hati-hati. Kadang-kadang orang-orang seperti ini ya bisa mengeluarkan keanehan-keanehan. Tuh sababiyahna abah rajin ti wengi mikir ka Allah, ingat ka Allah, eling ka Allah, jadi bisa hiber. Bisa lumbangna luhur cai. Urang ge bisa ari aya jumbatana mah. Jadi itu di bawah bimbingan iblis. Kapungkur di zaman Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani ki kantos. Didongkapan ku iblis. Dina dongkapna eta ngomong kieu iblisna ka Syekh Abdul Qadir Jailani, ana rabbuka wa qad abahtu lakal muharramat. Syekh Abdul Qadir Jailani kuring Tuhan, kuring pangeran maneh. Ayeuna pisan ku kuring tos diwenangkeun naon bae anu haram. Terus Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani kumargi anjeunna ngagaduhan ilmu teu kagoda. Langsung ngucap a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ikhsa ya la'in. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Ikhsa ya la'in, rusak kamu wahai iblis yang dilaknat. Langsung bentuk tubuh anu aneh tadi berubah menjadi asap, hilang. Bari ngagorowok, maneh mah salamet tina goda kuring. Kuring teh geus nyilakakeun, geus ngagoda ku cara ieu 70 ahli tasawuf, 70 ulama anu ngaku-ngaku jadi wali. Nu kasebut ulama teh duka sebenarnya ulama duka ulat cai. Lah terus Syekh Abdul Qadir Jailani ditaros Tuan Syekh kunaon, Tuan Syekh tiasa ngabentenkeun yen eta teh sanes Allah nu ngadawuh, eta teh iblis. Soalna lamun teu paham-paham ting mah susah ngabentenkeun ieu teh bisikan ti iblis tah wahyu ti Gusti Allah, tapi ilham ti Gusti Allah. Mana ulah setiap aya suara tanpa rupa itu dianggap ilham ti Gusti Allah. Awas. Kalau resan nuju nyepi, nuju nyamuni di makam, nuju wiridan, pak aya suara tanpa rupa. Maneh isukan geus stok kudu puasa pas bulan Ramadan mana. Da maneh mah geus wali umpama. Lah cara kanggo ngukur itu iblis atanapi Allah atanapi malaikat
diukurna nganggo syariat. Dawan Syekh Abdul Qadir Jilani bima arafta annahu syaitan, kunaon anjeun tiasa ngabedakeun bahwa itu adalah syaitan. Jawaban Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani, innallaha la ya'muru bil fahsya. Kumargi saleresna Allah tidak pernah dan tidak akan memerintahkan perbuatan yang kotor dan jelek. Berarti bertabrakan kali aturan syariat. Begitu bertabrakan sareng aturan syariat berarti iblis, itu baik. Dipastikan iblis. Sanajan anjeuna tiasa ngawujud berbentuk wajah Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani, Wali Songo, Sunan apa, Sunan Geseng, Sunan Tutung, Sunan Panjang, Sunan Pondok. Manehna mah bisa ngawujud nu teu tiasa mun ngawujud Kanjeng Nabi. Mana sok aya cenah beredar di toko-toko teh gambar Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Itu bener tah untuk wallahu a'lam. Soalnya bisa jadi anu nembongkeun yen anjeunna Syekh Abdul Qadir Jilani adalah iblis. Akhirnya disitak, dijual di mana-mana, bapak-bapak ngiring mesternya. Sok ninggal gambar Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Ya kasep lah. Wallahu alam. Di Lengkong aya gambar Mbah Dako, aya gambar Ayang Hasan Maulani. Nyebatkeun cenah ke tadi siang tos dongkap Ayang Hasan Maulani sareng Mbah Dako karompok gambarna teh kieu tah. Tak andaikan anjeuna memang aya jalmi nu dongkap mangrupikeun Ayang Hasan Maulani, mangrupikeun Mbah Dako, ngaku-ngaku kuring Mbah Dako, terus dongkapna aneh, lewat pintu upamana. Nu kitu mah teu aneh, dari iblis mah bade kumaha ge bisa. Kahadewe lamun sakali-kali marentahkeun hal anu berlarangan bertabrakan sareng syariat, itu jelas iblis. Kahartosnya ulah sampai orang terlibat kalebet golongan ibahiyun, anu jelas-jelas di dia disebutkan golongan anu sesat. Mana orang kudu naon namina teh mageuhkeun keyakinan orang bahwa mulai balik sampai mati ulah sampai lepas tina syariat. Ulah lepas tina syariat. Sebab Kanjeng Nabi kurang wali kumaha. Mangkara Kanjeng Nabi eleh ku wali songo umpamana. Data aya pangwali-walina nya Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi dugi ke akhir hayat salat maghrib masih berjamaah. Saantosna itu pupus. Subuhnya. Subuh berjamaah. Dibayang. Sampai detik-detik terakhir anjeunna masih jadi imam. Mana nu para ustad-ustad imam-imam masjidnya. Eta ngimaman mah ulah saeutik-saeutik libur. Ya awak keur teu ararena geus ku batur baheula. Muriang saeutik we. Kanjeng Nabi udur sampai kondisina repot pisan, sampai sirahna punten mustakana di udeng-udeng dibengket saking teu kuatna nyeri mustakana. Begitu aya rada damang sakedik tos salat tos dikawitan ku Sayyidina Abu Bakar, diimaman ku Sayyidina Abu Bakar. Teras dipayang kuduaan Fadl sareng Sayyidina Ali. Direyang dugi ka masjid. Salatna bari calik pinggiran Sayyidina Abu Bakar anu nuju ngimaman. Sayyidina Abu Bakar ngimaman ninggal Kanjeng Nabi sumping, Sayyidina Abu Bakar mundur. Soalna anjeunna moal kersaeun ngimaman Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi masihan isyarat teruskeun, tapi Sayyidina Abu Bakar tetap mundur. Akhirnya posisi Kanjeng Nabi tetap pangpayuna terus diimaman ku Kanjeng Nabi dina kayaan salat bari calik.
Itu contoh kangge para imam. Hari orang mah kadang-kadang muriang sakedik keselibur. Qala dawuh sapa Said Muhammad Az-Zabidi. Said Murtadha Az-Zabidi fi Syarh Ihya di ing dalam syarah kitab Ihya. Anjeunna ngadawuh wa hadza kufrun wa zindiqatun wa dhalalatun. Utawi iki golongan ibahiyun iku kufrun kufur. Wa zindiqatun lan kufur zindik wa dhalalatun lan sesat. Zindiqah itu kufur anu nampakna Islam, nampakna wali, nampakna kiai, padahal di jerona isina kufur malulu, iblis malulu. Walakinil ibahiyun mawjuduna min qadimiz zaman. Tetapi ne kaum ibahiyun iku mawjuduna mawjud aya min qadimiz zaman saking dingine zaman, mulai zaman baheula kitu aya. Juhalun mereka orang-orang bodoh, dolalun tersesat, laisa lahum ra'sun. Laisa kang ora ana iku lahum kedue al ibahiyun apa ra'sun akal, mereka ndak punya akal. Ya alamu kang ngerti apa ra'as al ilmu al syar'iyya kama yambagi. Mereka tidak punya akal yang bisa untuk mengetahui ilmu syara' yang sebagaimana mestinya. Mudah-mudahan orang dilindungan tina perilaku anu kieu. Numawi ulah naon semangat teuing, seneng teuing kana hal-hal anu araraneh ya. Jadi ari tos nami-nami aneh teh semangatna. Aya batu anu bisa anu breuk ka ditu. Aya jalmi padu nyabak bae sae. Awas engke dajjal lebih aneh. Sebab pang pintar-pintarna keanehan nyaeta iblis. Urang mah mending nyepengan syariat Kanjeng Nabi biasa we nya salat, nya puasa, nya zakat, nya haji. Entos ulah neangan nu araraneh. Ketika orang selalu membangga-banggakan, mendewa-dewakan keanehan, maka otomatis pintu iblis terbuka. Kesempatan kanggo iblis kanggo menyesatkan orang. Mana kadang-kadang sok hanjakalna kapan aya ustad, aya kiai tetiasa ngadamel keanehan dianggap ustad cetek ilmuna. Nah, deet eta ilmuna, larasnya. Tetiasa tiap tiup kana cai geus eta mah ustad naon eta mah. Pagaweana ngan ngajarkeun wudu, salat, maca Quran. Tara teuing bisa nyieun keanehan dianggap naon ilmuna deet. Giliran aya jalma bodoh mung pagaweana tukang ziarah kubur, tiba-tiba bisa ngandamel keanehan, bisa tiap-tiup, bisa anu, terus biasana tara acuk naonon macam-macam ayeuna di udang-udang nganggo imamah nganggo sagala berubah jadi kiai, ta eta nu kasepuhan teh. Padahal bodoh. Itulah pintu-pintu iblis anu terbuka. Mana jaga keyakinan orang bahwa nu kudu dicepengan sampai mati ulah sampai lesot nyaeta syariat. Bahkan para wali itu rata-rata sieun ku ayana karomah. Sebab karomah itu lamun berakibat karena kasayan. Santosna ngagaduhan karomah tambah sae, tambah deket ke Allah, tambah emot ka Gusti Allah, tambah tawadhu, jadi tambah sae. Itu namanya karomah. Karomah itu kemuliaan anu dongkamna ti Allah, Allah ngamuliakeun hiji hamba. Tapi lamun aya jalmi dipapasi kelebihan keanehan, justru santosna aya kelebihan keanehan tambah sombong,
tambah untuk menghargai ulama, tambah untuk menghargai ilmu, itu namanya bukan karomah tapi istidraj. Istidraj itu istilah nama jebakan. Lamun orang bade non ngerat itu teh ngerat manuk atau nabi non ngerat non istilahnya ngajebak itu ngajaring. Jadi pan orang di pasien dahareun tanu enak-enak nah. Tapi di itu begitu nincak langsung katewak. Sentrek. Taita jebakan-jebakan iblis seperti itu. Oleh Allah disengaja eta istidraj itu dipasihkan ka jalmi-jalmi anu teu dikeresakeun ku Allah jadi jalma sae. Begitu mendapat kelebihan model kitu akhirnya semakin jauh tina syara. Semakin jauh tina ibadah, semakin sombong dan lain sebagainya. Hadirin wa hadirat rahimakumullah, itu termasuk golongan anu tercatat dina buku ieu golongan-golongan sesat. Mudah-mudahan orang sadaya diselamatkeun ku Allah. Amin ya rabbal alamin. Wa minhum lan iku setengah saking anwa man utawi wong qala kang ngucap sapa man bitanasukhil arwah kelawan tanasukhil arwah. Arwah itu nyawa. Tanasuh itu artinya saling ganti, saling apa? Saling naon? Saling rupa. Jadi nyawa itu cuman celak-celok ulah halih bae. Apan aya jalin maut eta nyawana teh hiber engke encelok deui kana orok. Di orok nu lahir teh nyawa tinu maut. Itu cek istilah dina Buddha mah reinkarnasi. Aya nu reinkarnasi gagal jadi monyet. Eta mah ilmu naon? Ilmu dina film Songgokong. Lah ilmu model kieu ti kalangan umat Islam ge aya pemahaman semacam ieu. Bahkan iblis dina praktekna itu masya Allah aya jalmi gaduh orok terus ujug-ujug aya jalmi kesurupan ngomong bahwa ieu nu bijil teh si eyang jadi eyang naon lah disebutkan tuh rambutna aya rambut Mbah Dako dan lain sebagainya. Wantiqaliha lan pindah-pindai arwah abadal abad ing dalam salawas-salawas fil ashkhasi ing dalam biro-biro awan. Jadi lahir deui itu nyawa nu tadina kamari maut. Nah, ketika maut san aya orok nu kaluar eta si nyawa teh keur gagalantungan dina tatangkalan gitu. Karena lamun teu daek aya nu bisa dilebetan akhirna jadi naon? Jadi naon? Jadi ririwanya. Ge terus disalamatan cenah ambe daek balik deui cenah. Mana sok ayanya di urang baheula ieu. Upami aya kajantenan anu aneh maut gantung diri atanapi mautna ngeri lah gitu. Sok aya non mau di jadi anon gentayangan cenah. Dengan ngetrokan pintu cenah gitu. Ngajurigan. Ya itu kadang-kadang dijadikan akidah, dijadikan aturan syariat anu ngaleungitkeun inti syariat Islam. Takhruju kang metu apa arwah mim badanil akhar saking badane wong liya min jinsi sing jinise akhar au ghairihi. Wa za'amalan yana sabaha ulai mengkono-mengkono man anna ta'dzibaha stune nyiksa arwah wa tan'imaha lan paring nikmat arwah fiha ing dalam sanes arwahnya abdan fiha ing dalam abdan badan atau nabi ashkhas
iku bihasabi zakaiha kelawan milang-milang bersih ashos wa khubthiya lan kotore ashos. Jadi engke nu disiksa sareng nu dinikmat itu nyaeta nyawa eta tergantung anu di tempatan. Lamun di tempatan kotor maka disiksa, lamun di ketempatan sae eta berarti di pasien nikmat. Ya ngarang bae. Qala Daud Subah Syihab Al-Khafaji fi syarhihi ala Syifa. Syekh Syihab Al-Khafaji ngadawuh dina kitab Syarah Syifa. Wa qad kaffarahum ahlus syar'i. Wa qad kaffara lan teman-teman ngukumi kufur hum ing ahlul hadzal madhab sapa ahlus syar'i ahli syara'. Para ulama, para orang-orang anu nyepeng kana syara' anu kuat ngadamel keputusan bahwa orang nu ngikuti aliran model kieu jelas kufur. 5 karena barang fihi kang tetep ing dalam hadzal madhab min takdzibillahi saking gorohaken Allah wa rasuli lan utusan Allah wa kutubi lan kitab-kitab Allah. Kumargi ajaran ieu jelas menganggap Allah itu bohong, Rasulnya bohong dan kitab-kitabnya Allah bohong. Kenapa? Kemarin Allah ngadawuh bahwa semua makhluk yang punya nyawa itu bakal mati. Ayatna naon? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kalau sudah mati ya mati, berarti kembali arwah kembali ke Gusti Allah. Rasulullah ngadawuhkeun kitu. Eta mah tos paten teu tiasa direka-reka deui. Adapun aya non nu kasurupan nu karena itu mah ulah dengekeun, jalma kasurupan dengekeun. Ari Kanjeng Nabi ngadawuh teu dipercaya, ari jalma kasurupan dipercaya. Eta termasuk aliran dalam Islam anu dianggap sangat sesat dan menyesatkan. Salajengna ieu masih aya jamna. Terus tabu 10. Terus. Wa minhum lan iku setengah saing anwa man utawi wong qala kang ngucap sapa man bil hululi kelawan hulul wal ittihad lan ittihad. Dua istilah hulul dan ittihad dalam disiplin ilmu tauhid atau nabi ilmu teologi. Hulul itu artinya dua benda menyatu. Ittihad itu hampir sama. Antara hulul dan ittihad itu hampir sama, cuman teorinya beda sedikit. Jadi dua benda, jelas-jelas benda ini dua, menyatu seperti menyatunya sifat dengan zat. Ketika zat ini punya, semua zat ini punya sifat. Zat misalkan punya sifat tinggi. Ini ada orang tinggi, maka tinggi itu adalah sifat dan zatnya ada orangnya tinggi. Ini antara tinggi dengan zatnya orang ini tidak bisa dipisahkan. Teu aya jalma sifat tinggi jalan sorangan terus jalmina misah sorangan teu aya. Udah menyatu. Lah ini ada orang berpendapat hulul itu artinya dua zat menyatu seperti menyatunya sifat dengan zat. Ini termasuk hal yang disepakati oleh para ulama, sesuatu yang mustahil aklan wa syar'an, sesuatu yang mustahil muhal menurut akal adanya teori hulul. Dan hulul itu kadang-kadang diistilahkan dengan pengejawantahan lamun bahasa Jawa, lamun di Indonesia itu manifestasi. Lah ini teori ini wahum utawi mangqala bil hulul wal ittihad iku jahalatul mutasawwifah
piro-piro wong bodoni ahli tasawuf, orang-orang ahli tasawuf yang bodoh-bodoh, yaquluna berkata innahu ta'ala al-wujud al-mutlaq. Innahu stuhuni Allah Ta'ala iku al-wujudu kang zat kang maujud al-mutlaq kang mutlaq. Wa inna ghairahu lan stuhuni seliyane Allah iku la yattasifu ora persifatan sapa ghairu bil wujudi kelan wujud aslan babar bisan. Jadi yang wujud hakiki hanya Allah, dan selain Allah alam dunia seisinya ini tidak bisa disifati dengan wujud. Mereka tetap dalam posisi adam. Hatta idza qalu sehingga nalika pada ngucap sapa kaum al insanu maujudun. Manusia itu maujud, ada manusia. Itu artinya fa ma'nahu mangko te maknane qaul iku annalahu stuhune iku tetep beduwe insan ta'alluqan apa hubungan bil wujudil mutlaq lawan wujud mutlak wa huwa wujud mutlak Allah Ta'ala Allah Ta'ala. Ada orang mengatakan yang dalam cerita-cerita film masyhur dipopulerkan ku Syekh Siti Jenar, aliran Syekh Siti Jenar yang mengatakan wahdatul wujud, mengatakan Syekh Siti Jenar mengatakan menunjuk seseorang ini adalah Allah, ini Allah, ini Allah. Bangunan ditunjuk ini Allah, gunung ini Allah. Bahasa ini kalau ditangkap oleh orang-orang bodoh yang tidak berilmu dan tidak nyampe makomnya, maka menjadi mengikuti aliran hulul dan ittihad. Artinya hulul dan ittihad itu bagaimana? Allah menyatu dengan diri makhluk, menyatu dengan benda, menyatu dengan manusia, seperti menyatunya sifat dengan apa? Zat. Dan ini menurut akal itu mustahil, tidak mungkin ada dua zat yang menyatu menjadi satu, itu tidak mungkin. Makanya teori hulul dan ittihad ini dikembangkan oleh kaum Nasara. Punten-punten ya Ustaz. Ya, orang Nasara mengatakan Trinitas. Tuhan itu apa? Tiga. Trinitas. Nah, mereka mengatakan Trinitas itu sebenarnya bukan tiga Tuhan itu, satu. Tiga ini menyatu menjadi satu. Ini teori hulul ya. Ini teori apa hulul ya? Dalam diri Nabi Isa juga Tuhan, dalam diri Siti Maryam juga Tuhan, dalam diri Allah juga Tuhan. Lah ini kan tidak mungkin. Atau tiasa Kang kayu potong-potong terus dibungket jadi hiji. Katakan ngahiji ta. Eta lain ngahiji ngaranna kumpul itu teh ngaranna. Kayu anu sabengket ditali jadi hiji ngaranna kumpul sanes ngahiji. Ari ngahiji teh cuman hiji. Makanya dalam filsafat ketuhanan teologi itu orang Nasrani itu juga menyetujui adanya Pancasila ketuhanan yang Maha Esa. Esa itu artinya satu dari penyatuan tiga unsur. Ini supaya rada tahu aja, ya, supaya rada tahu aja. Akhirnya oleh para ulama dijelaskan bahwa itu sesuatu yang mustahil. Contoh, misalkan saya pegang kapur, misalkan ini kapur, saya garis ini masih warna putih, kemudian saya garis yang kedua kali pas dalam garis yang pertama, ini garis nampaknya cuma satu, tapi sebenarnya garis ini adalah dua. Percaya nggak? Iya, karena garisnya dua kali, dan garis yang pertama dengan garis yang kedua selamanya ila yaumil kiamat tidak akan menjadi satu. Laras enggak? Otak kita tidak mungkin mengatakan otak kita bahwa garis ini adalah menjadi satu, tidak, cuman kumpul. Andaikan ini berbentuk lakban putih, ditumbuk lakban kedua, ini bisa diambil, ya, laras. Makanya teori hulul ini tidak masuk
Jadi Tuhan ya hanya satu. Esa menurut Islam dan Esa menurut Nasrani beda. Kalau Esa menurut Islam ada kata-kata la ilaha, tidak ada Tuhan illallah kecuali, berarti Tuhan selain Allah dibuang semua. Makanya kalau ada orang bilang sila ke-1 itu adalah la ilaha illallah, salah. Bukan berarti salah semuanya, tapi kurang pas. Nah sekarang itu banyak orang-orang muda yang entah karena saking banyaknya makan haram kali, mereka dicuci otaknya oleh orang-orang Yahudi untuk berkesimpulan bahwa semua agama sama. Karena semua agama punya Tuhan, mereka juga beriman. Ya jelas tidak sama. Mereka beralasan bahwa ketuhanan yang Maha Esa. Yang Maha Esa itu yang penting punya Tuhan. Lah padahal teori Islam itu sebelum illallah itu ada apa? La ilaha. Tidak ada Tuhan. Ini yang jadi pokok pangkal perselisihan. Perbedaan yang sangat tidak bisa dikompromikan, tidak bisa disatukan dalam akidah. Kata-kata la ilaha illallah. Nah terus kalau begitu tidak bisa disatukan, tidak bisa. Dalam akidah tidak bisa disatukan. Nah kalau sudah akidahnya beda, otomatis konsekuensinya ibadahnya juga beda, aturannya beda, nabinya beda, kitabnya beda. Ya udah biarkan aja. Kok repot-repot? Pak Camat nggak usah repot-repot. Orang Kristen, orang Islam harus ibadah bareng-bareng. Oh, malah repot itu nanti. Malah repot itu nanti. Pokoknya ila yaumil qiyamah, sampai kiamat agama tidak mungkin bisa disatukan. Nah, makanya kata-kata Esa versi Islam dengan versi lain Islam itu jelas beda. Ini masalah teologi ya, masalah akidah. Kita jangan tertipu dengan omongan anak-anak muda sekarang, Pak Camat ya. Mereka gelarnya doktor, profesor, macam-macam. Ada kiai haji, ada apa, pakai sindung juga, pakai dalil Quran juga, cari dalil-dalil yang membenarkan omongan mereka. Bahwa ada satu ayat dalam Al-Quran yang rada mirip-mirip. Innalladzina hadu. Sebentar, khawatir salah dibuka. Untuk hafal Al-Quran mau kudu. Tidak ketemu. Innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yaumil akhir wa amila salihan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim walahum yahzanun. Surat Al-Baqarah ayat 62. JIL yang dikembangkan oleh JIL, Jaringan Islam Liberal. Wah itu mau pakai nama aja yang jelas itu sumbernya dari sono-sono juga, Yahudi juga. Maknanya begini, innalladzina, sesungguhnya orang-orang, amanu yang beriman, walladzina hadu, dan orang-orang yang Yahudi, wan nasara, dan orang-orang Nasrani,
wasobiin, dan orang-orang yang beragama. Mereka siapa? Man amana billah, mereka orang-orang yang iman kepada Allah, wal yaumil akhir, dan hari kiamat, wa amila sholihah, dan amal soleh, iku falahum ajruhum, mereka akan mendapat pahala mereka inda rabbihim, wala khaufun alaihim walahum yahzanun, mereka tidak akan mendapat rasa takut dan tidak akan mendapatkan rasa susah pada hari kiamat. Ini mereka memahami ayat ini bahwa di situ menyebut Yahudi, Nasrani, dianggap sama. Padahal di situ jelas ditegaskan oleh Allah man amana billah, yaitu orang yang iman kepada Allah. Sebab orang Yahudi dulu sebelum kedatangan Kanjeng Nabi itu mereka iman kepada Allah. Yahudi itu adalah orang-orang turunan Nabi Yakub. Bani Israel itu adalah turunan Nabi Yakub. Nasara itu adalah orang-orang yang mengikuti Nabi Isa. Lah ketika mereka beriman kepada Allah dan hari akhir, nanti sama nasibnya di akhirat gitu. Lah ini ndak langsung diartikan pokoknya siapapun orang yang beriman, orang Yahudi, Nasrani, agama apapun semuanya akan masuk surga. Padahal ayat ini hanya satu. Ayat yang mengatakan innad dina indallahil Islam wa may yabtaghi ghairal islami fala yuqbala minhu. Ada orang yang apa? Orang yang mengambil boro-boro menjadikan selain Allah sebagai Tuhan. Hanya mengambil orang non muslim dijadikan kekasih. Seperti ayat surat Maidah yang heboh itu. Dihebohkan oleh Ahok tuh. Surat Al-Maidah ayat berapa? 51. Kata-katanya kumaha sih? La tattakhidhu. Ya ayyuhalladzina amanu. Di surat Ali Imran salah. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'din. Ini baru menjadikan orang non muslim jadi kekasih, jadi orang yang disenangi, jadi panutan, jadi apa. Itu sudah diancam oleh Allah. Innallaha la yahdil qaumadz zalimin. Orang-orang yang demikian tidak akan dapat hidayah dari Allah, dianggap orang-orang zalim. Kalau Allah sudah melarang, lah kok dilanggar, ini ancamannya pasti apa? Neraka. Apalagi menjadikan selain Allah sebagai Tuhan. Lepas kita maklumi bersama Tuhannya orang Yahudi beda dengan Tuhannya orang Islam. Sebab orang Yahudi itu iya, mereka mengatakan Tuhan itu adalah Allah. Tapi di samping Allah, mereka juga menganggap bahwa Nabi Musa itu adalah anak Tuhan. Orang Nasrani juga demikian. Mereka juga menganggap Tuhannya itu adalah Allah, tapi tetap berkeyakinan bahwa Nabi Isa adalah Tuhan. Makanya akidah Islamiyah, akidah Islam itu diibaratkan antara darah dengan tai. Nah, di dalam diri sapi, diri apa, onta atau sapi atau kambing itu ada susu. Tapi di pinggir susu itu ada darah, ada tai. Sumbernya sama. Sapi makan jukut. Jukut ini dimakan, dicerna,
kemudian ada yang jadi tai, ada yang jadi darah, ada yang jadi susu. Wadamil labanan khalisan baina farthin wadamin labanan khalisan sa'igan lisyaribin. Entah yang kayak tai itu yang mana, yang kayak darah itu yang mana, yang jelas keduanya najis. Yang satu menganggap punten-punten Nabi Isa itu adalah anak Tuhan, yang satu menganggap Nabi Isa adalah anak zina. Yahudi menganggap Nabi Isa itu anak zina dan harus dibunuh. Akhirnya dikejar-kejar oleh Allah, diangkat ke langit, diganti orang yang disalib. Oleh orang Nasrani dianggap itu adalah anak Tuhan yang menebus dosa. Ini dua akidah ini ibaratnya dalam Al-Quran disebut antara darah dengan tahi. Daman baina damin wala baina farsin wa damin labanan khalisan sa'igal lisyaribin, keluar susu yang enak dan bermanfaat. Ini mah susu asli. Bismillah. Batuk bayi. Ini harus saya katakan, ini harus saya jelaskan, bukan karena kebetulan tempatnya di sini, bukan mencari masalah, tapi kita menjelaskan yang sejelas-jelasnya. Ini teori hulul dan ittihad ini sangat berbahaya, dan itu bisa menyerang di kalangan orang-orang yang ngaku wali tadi. Sebab tokoh-tokoh wali yang nyampe ke makom fana. Makom fana itu apa? Orang sudah tidak melihat selain Allah. Yang nampak dalam pandangan jiwanya, pandangan basirahna, bahkan nyampe keluar pandangan basornya, sudah tidak melihat selain Allah. Ini saking apa? Sampai dirinya sudah nggak bisa lihat. Sudah merasa dirinya pun hilang, itu fananya. Saking mahabbahnya, saking dekatnya sama Allah, lah akhirnya karena sudah tidak merasa punya diri, ini ucapannya ini kadang-kadang ngelantur. Kadang-kadang ngelantur. Ditanya ente siapa? Ana Allah, saya adalah Allah. Itu satu contoh ucapan-ucapan ulama-ulama yang makom fana. Lah ini orang yang sudah demikian, itu kalau dalam negara Islam diberlakukan hukum syariat yang tegas, orang yang begini dihukum dipenggal, dihukum mati. Seperti Syekh Siti Jenar dihukum mati oleh Wali Sanga. Sebab kata-kata ini kalau diambil oleh masyarakat jelas menyesatkan. Padahal dia orang waliullah kan gitu. Karena ucapannya melanggar syariat dan dia masih hidup di alam syariat, alam masyarakat, terkecuali kalau dia ngomong begitu di juru gua sorangan, terserah itu mah, mau dihukum mati. Lah ngomong gitu dipakai pidato, kan bahaya. Makanya walaupun dia wali, walaupun dia apa, tapi ketika ucapannya ini melanggar syariat, ini harus ada tindakan. Karena apa? Demi menyelamatkan masyarakat. Itu hukum seperti itu. Qala al-alamah al-amir fi hasyiyah Abdussalam. Berkata al-amir dalam hasyiyahnya Abdussalam, wa huwa kufrun sharih. Wa huwa utawi khulul wal ittihad iku kufrun sharih, kafir yang jelas. Wala hulula lan ora ana hulul iku maujud, wala ittihad lan ittihad iku maujud. Fa in waqa'a mukalamun terjadi min akabiril auliyai saking biro-biro wali-wali gede apa ma perkara yuhimu kang meruhaken apa ma zalika ing mengkono-mengkono hulul wal ittihad uwila, maka ditakwil apa ma bima kelawan perkara yunasibu kang sesuai apa ma hu ing yunasibu kang mantesi kang sesuai apa ma hu ing syariat gitunya.
Kama barang yaqau kang tumboma minhum sing auliya fi wahdatil wujud ing dalam sifat wahdatil wujud. Kaqali ba'dihim kaya ucapan sebagian auliya ma fil jubbah illallah. Tidak ada dalam jubahku kecuali Allah. Arada ngarepaken sab'duhum anna fil jubbah ing stune iku tetep ing dalam jubah bal wal kaunu bali utawi alam kulluhu yaskabane kaun iku la wujuda ora wujud iku tetep lahu ketuwi al kaun illa billahi kejaba kelawan wujude Allah. Jadi maksudnya mafil jubah illallah itu artinya apapun yang ada di alam semesta ini, bahkan alam semesta semuanya ini tidak akan wujud terkecuali setelah diwujudkan oleh Gusti Allah. Maka yang punya hak wujud hanya Gusti Allah. Itu maksudnya seperti itu. Jadi ulah langsung disimbolkan bahwa dia berubah menjadi Gusti Allah, akhirnya disembah-sembah. Naudzubillah. Sekian dulu, kita lanjut insyaallah pertemuan depan. Mudah-mudahan kita diberi panjang yuswa, sehat walafiat, jembar rezeki, amin ya rabbal alamin. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.